Paolo Fresu naschit in Berchidda in su millenovighentosessantunu. A ùndighi annos cumintzat a sonare sa trumba in sa banda musicale de sa bidda sua. In su millenovighentosotanta iscoperit su jazz. In su millenovighentosottantaduos cumintzat a traballare rezistrande pro sa Rai e a su matessi tempus istudiande in sos seminaris senesi. Si diplomat in su millenovighentosottantabattor in trumba in su Conservatoriu 'e Casteddu in su mastru Enzo Morandini e a pustis istudiat in su Dams in sa setzione musicale in s'Universidade de Bologna. Dae su millenovighentosotantotto cada annu aparitzat in Berchidda Time in Jazz, unu festival in su tempus est diventadu internatzionale e in ube in belle barant'annos an sonadu artistas de gabbale de totu su mundu, ene mai dimentigare sa mùsica de sa tradissione sarda. Dae su duamizasedi Fresu est ambasciatore de s'Unesco Zòvanos pro s'Itàlia. At fatu su diretore de unos cantos festival jazz. In su duamizadeghe at fundadu sa domo discogràfica Tuk Music. At pigadu parte a prus de battoschentos discos e at fatu prus de tremiza cuntzertos in totu sos chimbe continentes. Istat in Bologna, ma che 'olat tempus meda finas in Parigi e in Sardinna. Paolo Fresu lu connoschen totus, no at bisonzu 'e medas paràulas, però una cosa la podimus nàrrere, chi est su 'izu prus nòidu e sa pandela prus arta de Sardinna a dies d'oje. E sigomente issu zirat totu su mundu e connoschet s'isula nostra in totu su mundu. Paolo, comente as cumintzadu a sonare? Un'istoria longa e aio, tando su primu ricordu 'e sa musica sun forsi aio battor chimb'annos e fio in domo, ca tando in domo viviamus, beh eo so fizu 'e pastore de massaju namus, quindi fimus in domo cun sos amigos de babbu e de mama chi fin pastores e massajos e fit carrasegare Forsis su gioja de carrasegare ed eo minore minore sonaio s'armonica a bocca, un'armonica minoredda, forsis mi l'aian regalada issos e cun custa armonica eo sonaio, ovviamente non fit un'istrumentu diffitzile, e totu ballaian, ballaian in domo e su e su logu fit pienu 'e istellas filantes e de roba 'e carrasegare, ovviamente viviamus in sa chentina ca In su pianu altu non b'andaimus mai, bi fit s'istanzia 'ona, inue non s'intraiat mai, s'intraiat solu pro calchi battijamu, pro calchi cresima, pro calchi motivu importante, quindi istaimus giosso e b'aiat una festa. Poi sa musica m'at sempre appassionadu, babbu fit appassionadu 'e musica, mama puru, devo narrer, mama est ancora 'ia eh, a nonantotto annos grascias a Deu istat puru 'ene. E acculzu a domo B'aiat unu complessu, bidda est istada sempre unu pagu su su logu 'e sa musica, sos complessos, sa banda musicale, est totu nada attraverso sa banda musicale chi est una banda antiga chi est nada in su millenoighentostreighi. E quindi acculzu a domo unu 'e sos tantos complessos proaian propriu in s'istrada 'e domo e b'aiat unu sonadore betzu chi si naraiat Fabio Serra, chi sonaiat sa chiterra, isse si presentaiat piaghere Fabio Serra sonadore a chiterra e deo onzi die essende appassionadu 'e musica andaio a bier sas proas de custu complessu no e tando una die mi presteit una chiterra e deo la giuttesi a domo e incominzaio a istrimpellare custa chiterra, istrimpellaio unu pagu s'armonica, insomma fio effettivamente appassionadu meda, ma soprattutto Cando passaiat sa banda, cando b'aiat una pulcessone, unu funerale, una pulcessone de Pasca o de festa, eo no bidio s'ora, essio dae domo in pigiama, intraio in mesu a sa banda ca fio completamente maccu de custa de custa, finzas a cando su mastru tiu Bustianu Piga si naraiat, insegnaiat totu sos istrumentos, ovviamente fit un'unicu mastru, insegnaiat trumba, trumbone, clarinetto, sassofono, batteria, totu sos istrumentos, mi neit, beh, beni a leare sas letziones de musica. E su sonniu meu fit de poder toccare sa trumba chi aio in domo, proite ca sos mios l'aian comporada pro frade meu, chi at chimb'annos in pius, e ovviamente creo chi fit comporada in quinta manu ca no aian sa possibilidade de comporare una trumba E quindi cando frade meu lasseit, ca posca isse at lassadu s'istrumentu, mamma la ponzeit in sa parte alta 'e sa libreria ca eo fio minore, aia timia in calchi modu chi tocchende la la podio segare. E quindi su sognu meu fit unu, de toccare cussa trumba. E e finalmente cando su mastru m'at nadu, beh, est inutile chi istes sempre inoghe fatu a nois, 'eni a a sa sa sala 'e sa banda chi ti damus letzione. E tando so andadu a domo apo nadu, mamma, mi chi su mastru m'at nadu a bennere a leare letzione. E tando finalmente apo potidu toccare cussu istrumentu chi fit in una custodia niedda de linna foderada de vellutu ruju, quindi insomma fit veramente pro me minore, aio set'oto annos, fit veramente una una cosa istraordinaria e quindi so andadu a leare sas primas letziones, cando so andadu su mastru m'at nadu, beh ti damus unu clarinetto, apo nadu no, eo cherzo sonare sa trumba, sun annos chi chirco 'e toccare cussu istrumentu e quindi at cumpresu chi fio veramente resinnadu, namus, e quindi at cumpresu chi eo devio sonare sa trumba e quindi apo incominzadu a leare sas letziones de musica, apo imparadu a leggere sa musica, fio meda musicale effettivamente e su mastru non cheriat chi sonaio nudda de diversu de su chi devio faghere inie, sas marcettas eccetera eccetera, ma eo sigomente fio musicale in domo intendio in sa televisione, bi fin sas trasmissiones de tando de sa televisione cun sas orchestras ritmo sinfonicas de sa Rai no, de Milano, de Roma, de Torino, posca mi ch'andaio in campagna, m'aio fatu una domita subra un'alvure, subra un'alvure E quindi mi ch'andaia inie e cun custa trumba chircaio 'e fagher su su chi intendio in sa televisione, insomma fio effettivamente meda musicale, quindi so intradu in sa banda, poi sos pius bravos de sa banda, cando finian sa pulcessone, si frimmaian in addenanti a unu bar e igue incominzaian a improvvisare sos ballabiles, bi fio eo, bi fit Andria Poppi chi sonaiat su sax tenore, Piero Fresu cun su trumbone eccetera eccetera, sos pius bravinos de sa banda, namus sos pius musicales, si frimmaian in piata e incominzaian a sonare Perez Prado, sos valzer de Casadei eccetera e sa zente si poniat a ballare in piata, fit un'atteru tempus e faeddamus de de sa fine de sos annos sessanta. Fent'a cando no apo connotu unu pianista de Oschiri chi a differenza mia chi fio fizu 'e pastore fit fizu 'e unu dentista chi fit melomane, appassionadu 'e opera e de jazz e quindi aiat una discoteca e isse mi passaiat sas primas musicassetas de una 'olta chi sos giovanos no ischin mancu ite sun como e de igue apo incominzadu a intendere calchi cosa de jazz. Intantu aio intesu in sa radio unu trombettista americanu, zertu, nieddu, ca fit unu chi sonaiat tantas notas, quindi non fit Miles Davis e Chet Baker, eo no ischio mancu chie fin E fit sicuramente unu tipu Clifford Brown opuru Lee Morgan, Fats Navarro, insomma unu boppers americanu e so restadu folgoradu dae cussa musica, apo nadu, beh it'est custa cosa, comente si faghet a sonare sa trumba in cussu modu, un'umanu non podet sonare sa trumba cun cussa incredibile tecnica, so restadu folgoradu dae s'aspettu, namus, gimnicu de sa musica Però poi so restadu folgoradu dae s'estetica 'e su sonu e quindi posca apo connotu a Chet Baker e a Miles Davis, so restadu folgoradu dae issos pius de che dae s'atteru e igue totu est partidu, quindi posca in s'ottanta so andadu a Siena sa prima 'olta comente allievu ca in Sardigna non c'aiat nudda, so torradu in s'ottantaduos Bi fit Enrico Rava chi faghiat su corsu 'e jazz, cun su cale oe semus amigos e sonamus umpare, amus sonadu tantu umpare, amus registradu discos. Dae s'otantachimbe posca so diventadu insegnante in sos matessi seminarios in sos cales solamente battor annos prima fia allievu. In s'otantaduos apo fatu su primu concerto, namus, professionale in Roma, in s'orchestra de sa Rai, diretta dae Bruno Tommaso In s'otantabattor m'an dadu unu premiu comente miglior talento del jazz italiano, insomma eo no est chi sonaio 'ene, no bi nd'aiat de zente chi sonaiat bene in cussu momentu, specialmente de trombettistas, bi fit s'iscola de sos trombettistas de de prima, namus sos de s'orchestra, Valdambrini, Fanni eccetera eccetera, e poi Enrico Rava chi bi l'aiat fatta ca fit andadu a vivere posca in Sud America, in Argentina, posca fit andadu a New York eccetera, ma sos trombettistas no no bi fin e si fit ispalta custa 'oghe chi. In Sardigna b'aiat unu giovane chi sonaiat sa trumba 'ene e quindi mi telefonaian a domo, mi naraian, no est chi podes benner, ses liberu tale die a benner, ah liberu, liberissimu e quindi totu est partidu in custu modu e namus chi nonostante totu est istadu fatzile rispetto a oe e rispetto probabilmente a tantos ateros, unu pensat chi in Sardigna, unu si vivet in Sardigna est totu pius diffitzile, custu siguramente est veru, ma si unu in Sardigna faghet una cosa comente cussa e quindi at unu limbazu originale, in calchi modu diversu dae sos ateros, ca non l'at istudiadu, ca non l'at apresu comente sos ateros, in fundu custu faghet una grande diferentzia. Ascurta, tue as sonadu in totu su mundu, si podet nàrrere. Cale est su logu chi t'est agradadu 'e prus a sonare? È una domanda diffitzile ca sos logos sun meda, ovviamente, ma non sun tantu sos logos chi chi faghen sa differentzia, est sa zente. Su primu viaggiu importante su primu viaggiu fora Italia l'apo fatu so andadu in India, millenoighentosottantabattor, non fio mai essidu, non fio andadu mancu a Chiasso, mai. So arrivadu in apo leadu un'aereo dae Roma e so isbarcadu a Nuova Delhi ed est istadu unu shock ovviamente, non faeddaio una parola inglesu, tant'est chi apo apo pagadu su biglietto pro su concerto meu, cando so ressidu, cando fin pighende subra su palcu io fio essidu pro andare in su bangiu e fio fora de s'ispatziu 'e su concerto, b'aiat una signorina chi 'endiat sos bigliettos e naraiat, e li naraio eo so eo chi devo sonare ma non so resissidu a bi l'ispiegare, quindi apo tiradu dae sa busciacca sas rupias e apo pagadu su biglietto pro su concertu meu, custu l'apo mantesu pro annos e posca fit talmente divertente chi l'apo chi l'apo raccontadu, va bè. Una 'e sos una 'e sas cosas pius emotzionantes chi apo fatu est in su in su in su Cottolengo de Bosa, cando apo fatu sa tournée 'e sos chimbant'annos, e puru sos logos fin totu eccetzionales, dae su Tempio de Antas, passende pro Tharros, passende pro Nora, passende pro sas chejas pius bellas, sas basilicas, sos logos cun una natura impressionante eccetera eccetera, però cussu momentu est istadu pro me non non mi l'immentico cussu momentu ca ca est sa zente de cussu logu chi m'at chi chi at fatu sì chi eo non mi sia immentigadu. Eo creo chi non b'apat unu logu unu logu prediletto, ma totu una serie de situassiones in cui sa musica riservat sempre calchi calchi cosa de nou, namus, chi tue non ti l'aspettas e improvvisamente arrivit e su chi deves fagher est solamente de la de la de la retzepire, ecco. pagu in un'intervista at naradu a ti diat agradare a sonare in Gaza, comente mai? Ma ca creo chi sa musica servat oe pius che mai pro chircare de mandare unu messazu, unu messazu de paghe, de solidariedade, de tesa de manu, de de accoglimentu, oe chi bi sunt totu sos temas de sa migratzione in su Mediterraneu, nois semus in mesu tra s'atteru, sos temas de sa gherra, sos temas de sas ecuidades chi mancan, eo creo chi sa musica siat unu messazu realmente universale, pius de qualsiasi atteru messazu 'e s'arte, limbazu, e quindi chi cun sa musica si potat contribuire a mezorare su chi non nos piaghet, no? Eo apo un'istrumentu potente chi est cussu de sa musica e chirco de l'impitare in sos limites de sas possibilidades, so andadu a Kiev pagu tempus faghet pro sonare appuntu pro giughere unu messagiu 'e paghe, meda m'an iscritu, m'an nadu proite no andas a Gaza, eo a Gaza b'ando manzanu si bi poto andare e ispero de b'andare lestru, ispero de b'andare lestru ca custu cheret narrer chi si resesso a b'andare cheret narrer chi custa gherra s'est frimma, oe non si bi podet andare, est impossibile, ma su die chi b'apo a poder andare, ispero lestru, cheret narrer chi finalmente cussu cunflitu s'est est finidu e si podet partire cun sa ricostrutzione, cosa longa meda, ca non b'at restadu non b'at restadu pius nudda. Non b'at abarradu nudda. Nudda, ne ne vidas e ne ne palatos. B'at una pessone in sa cale t'est agradadu 'e prus a sonare. E igue puru sun meda, sun sas pessones cun sas cales m'est agradadu, m'est piàchidu, comente namus ispecialmente in bidda, sun sas sun sas cun sas cales oe continuo a sonare o a aer comunque una relatzione istrinta, penso a Ornella Vanoni per esempiu chi est una cara amiga e chi m'at pedidu a sonare su funerale suo, l'apo nadu aspetta, est dies chi si ch'andat prima, eo sono a su tou, ma si mi ch'ando eo prima tue tue cantas a su meu, ovviamente, unu pianista americanu chi si narat Uri Caine chi est istraordinariu, sos grupos mios istabiles, su quintetto chi esistet dae barantun'annos, su gruppu Devil cun Bebo Ferra, cagliaritanu chi esistit dae vinti vint'annos, su gruppu cun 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 Omar Sosa chi matessi esistit dae pius de vint'annos, namus collaboratziones chi andan adenanti su tempus ca andan pius in cudd'ala de su piaghere de sonare, b'at calchi cosa in pius chi est una relatzione umana, un'amicizia, calchi cosa chi si creat e posca diventat una saldadura importante chi faghet sì chi cussu progetu, indipendentemente dae totu, potat andare a dainanti in su tempus, ecco, quindi posca poto faeddare de Carla Bley chi chi m'at insinzadu tantu, poto faeddare de ateros musicistas, tantu, poto poto faeddare de cussos chi m'an dadu tantu a s'incomintzu, per esempiu Bruno Tommaso, chi est su primu chi m'at dadu fiducia, chi m'at faeddadu apuntu a Roma in su otantaduos pro sonare cun s'orchestra de sa de sa Rai e tantos ateros, onzunu in calchi modu at contribuidu cun calchi cosa de importante e però b'an relatziones chi poi no finin, chi continuan in su tempus indipendentemente dae totu e creo chi cussas sian probabilmente sas chi m'an lassadu pius e chi chi m'an insinzadu tando e chi continuan a m'insinzare puru como. E una pessone imbetzes in sa cale as apiu cherfiu sonare e non b'est capitadu pro mancari, pro est una generatzione ale a mancari chi est mortu cando tue as cuminzadu a sonare, non nd'isco, però una pessone in sa cale ti est agradadu propriu a sonare. Beh non lu nego, mi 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 fit piachidu a sonare cun Miles Davis E non l'apo mancu connotu, non l'apo connotu, lu racconto a teatro, ca cust'annu apo fatu unu tribagliu teatrale subra isse, chi si narat Kind of Miles, e tra s'atteru su s'ispettaculu incominzat. propriu cun su momentu in cui apo apresu de sa morte de de Miles a Cagliari in su Bastione e naro chi m'ammento perfettamente sa calidade de sa lughe de cussa manzana de settembre e b'at una cosa divertente ca racconto in s'ispettaculu comente mai no apo connotu a Miles ca in s'ottantabattor insegnaio in Terni e su direttore di Umbria Jazz organizeit unu concertu de Miles in Terni, sigomente ischiat chi fio inie mi inviteit a su concertu e ovviamente fio entusiasta e quindi andesi a custu concertu bellissimu chi m'ammento ancora, ca m'ammento comente Miles fit bestidu, ite fateit eccetera eccetera. A sa fine de su concertu cando mi che fio andende su direttore di Umbria Jazz mi 'idet e mi narat, beni chi ti fatto connoschere a Miles. Eo mi che so fuidu che unu ladru e quindi non l'apo mai connotu e cando su note fio torrende a Bologna, ca tando mi movio dae Bologna cun sa macchina, 'idesi mi sorpasseit una Mercedes niedda e m'immaginesi chi intro bi fit isse, insomma, e pro una chida non bidio atteru, in totu sas macchinas nieddas 'idio a Miles chi m'abbaidaiat cun cussa cara. Chet Baker l'apo connotu invece est istadu un'incontru bellu, bellu meda, lu racconto ca sonaio in Sanremo, tando fit su s'ottantatres, unu 'e sos primos concertos importantes, sonaio in su festival de Sanremo, fit unu festival de jazz importante chi como non b'est pius, e in su matessi cartellone bi fit Chet, chi sonaiat su die poi, eo fatesi su concertu in sa sala 'e su Casinò de Sanremo e a su concertu andeit abbastanza 'ene e cando fineit sa zente si che fit già andada, quindi namus sa sa lughe fit unu pagu abbascendesi e mentre fio ponzende sa sa trumba in sa custodia 'idesi dae su fundu unu fit benzende verso verso a nois, verso su gruppu e posca pianu pianu ca isse fit andende pianu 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 cumprendesi chi fit Chet e e cumprendesi chi non fit benzende verso su gruppu, fit benzende verso a mie Ma ite fatto como? E ovviamente fio agitadu, s'accurzieit in un'italianu 'onu mi neit complimenti, dice quella versione di Round Midnight l'ho molto apprezzata. Eo non m'ammento si so ressidu a li narrer grazie, si apo nadu una paraula e cun sa matessi lentesa cun sa cale est bennidu si ch'est andadu. Insomma grande signore ca Chet naraian totu chi fit unu unu personazzu diffitzile, trataiat male sos musicistas, chapeau comente naran sos frantzesos, cun megus chi fio nisciunu, fio unu giovane musicista chi nisciunu connoschiat, isse su grande Chet Baker benzeit a mi fagher sos sos cumplimentos, custa cosa m'est restada impressa pro sempre e non mi l'ismentigo ecco. As ammaniadu custu festival e che est arribbadu a trintot'annos oramai, ma comente t'est artiadu in conca de fagher unu festival in una bidda minore comente a Berchidda? Ma namus chi cando apo incomintzadu a girare fora, ispecialmente cando andaio in Frantza, apo incomintzadu a andare meda in Frantza sa medade de sos annos otanta, verso sa fine 'e sos annos otanta, e andaio a sonare meda, ispecialmente in su sud de sa Frantza, in tantos festival minores chi si faghian in logos veramente in biddas minores, cun totu sos volontarios eccetera eccetera e in su millenoighentos otantasette su sindigu de tando de 'idda, Angelo Crasta, mi neit, ma proite non non organizamus unu concertu cun su gruppu tou Ed eo fatesi unu concertu cun su gruppu meu, cun su quintetto istoricu chi esistit ancora posca 'e barant'annos, cun unu mimo catalanu, ca tando aio già collaboradu cun in Ispagna, in Catalogna cun unu mimo, e fatemus unu concertu in su cortile de s'asilo parrocchiale. E tando, sigomente andeit bene meda, a sa fine de su concertu mi neit, proite custa cosa no proamus a la rendere namus in su tempus, e tando apo nadu proamus a fagher unu festival, sigomente s'annu prima fit nadu su festival de Sant'Anna Arresi, chi comente su festival nostru si faghet in unu logu. minore, pro cantu Sant'Anna Arresia apat possibilidades de turismu, namus chi ovviamente 'idda no aiat, bi fit gente in Sardegna, ma tzertu chi non nos podiamus paragonare cun Cagliari. Apo nadu si bi l'ant fata issos forsis bi la podimus fagher nois puru e tando custu titulu Time in Jazz mi piaghiat, non cheret narrer nudda, ma su tempus de su il nuovo tempo del jazz fit su sottotitolo, posca che l'amus bogadu e quindi Sa prima editzione est istada in su millinoighentosotantotto, fit ligada puru a su cinema, b'aiat unu musicologo chi 'eniat a raccontare ite fit custa musica eccetera eccetera e cun sos annos, namus, su festival s'est allargadu, prima si faghiat in una piatta minore, posca pianu pianu l'amus giutu in una piatta pius manna, fentu a cando posca fattimus unu concerto in sa cheja campestre de Sant'Andria ca fit istada appena istada restaurada, fit che ndi fit falada sa bovida e su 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 parroco de tando l'aiat sistemada, cun Antonello Salis e fin concertos acusticos ovviamente e custu concerto apeit una un'energia, namus, un'emotzione talmente manna ca amus nadu, beh, custa est una una jae incredibile pro pro leggere su festival e dae igue semus partidos pro sas ateras chejas de 'idda, dae sas chejas de 'idda nos semus ispostados a cussas de sos logos acurtzu, cando posca su pubblicu at incominzadu a aumentare no b'istaiat pius intro sas chejas, ca sun chejitas de campagna, nos semus semus andados a sos logos fora de sas chejas, su pubblicu aumentaiat ancora, sos concertos acusticos posca los amus sostituidos cun sos concertos amplificados, ca cando arrivian settighentas, ottighentas, milli, millichimbighentas pessones non s'intendiat pius nudda e pianu pianu b'at apidu una indagine, namus una riflessione subra sos logos, subra sa natura, subra subra sa sa chirca, namus, de totu cussos logos chi amus acurtzu a bidda e in bidda chi fin interessantes e chi nisciunu però probabilmente immaginaiat chi podian essere interessantes. E quindi su festival est diventadu effettivamente una chirca continua de cosas diferentes chi at fatu sì chi si siat effettivamente isposadu cun su territoriu, cun su logu cun su logu matessi, sos esperimentos cun Pinuccio Sciola, sa prima 'olta chi 'ateit sas pedras a bidda cun unu camiu mannu, bi fit sa zente in piata, sos sos betzos chi fin igue a a istare, abbaidaian custu camiu chi nde falaiat custas pedras in silentziu, s'abbaidaian tra issos e posca unu neit, eh no che nd'aiat de pedra in bidda, b'aiat bisonzu de l'atire dae fora. Ecco, namus totu una serie de cosas chi ant fatu sì chi posca su festival siat creschidu onzi annu, ma no est mai iscoppiadu e custu at in calchi modu dadu fortza a cuss'idea originale, cioè fagher una cosa de annu in annu pro fagher sì chi custa roba possat diventare forte e possat ponner raighinas in terra pro resessire puru magari in un'annu de sitzidade a restare 'ia, ecco, e semus ancora inoghe grascias a Deu. Rafagano. Rafagano ite cheret nai? Preoccupazione, pensamentos. Lioria. Li? Lioria. Lioria. It'est Lioria? Rimasuglio, poca cosa, insomma. E una una fra per esempio una frase cun custa paraula? No b'at restadu Lioria, no b'at restadu nudda. Lioria peruna. Sa giurighita, no no. Mannalitta? Poi? Jazz però tue non ch'as mai ismentiadu sa sa tradissione sarda no, e duncas cussu chi benit dae su connotu, mancari ammodernandelu comente ses narende, quindi dae su cantu a tenore a sa poesia puru. Babbu tuo non si pediat non si perdiat mai Time in Jazz, una serada de Time in Jazz, ma est beru chi est issu chi ch'at bòrtziu giugher sa poesia puru a a su festival? Si, babbu fit unu poeta, unu poeta, unu pastore poeta ovviamente, e quindi cando fatemus una prima edizione, m'ammento su sa prima 'olta chi babbu est pigadu subra su palcu fit unu progetu dedicadu a Pedru Casu, chi si naraiat Nara Babbai e fit unu progetu propriu in cui su jazz si relazionaiat cun sa poesia, cun sa babbai fit unu poeta, fit unu glottologo e un'istudiosu de sa limba e quindi babbu pigheit a su palcu cun Nerina, cun cun atteros pro declamare sas poesias suas e poi fatemus un'attera cosa chi si naraiat prospizio d'estate, fit una cosa dedicada a s'ospìtziu de 'idda, l'amus fatu pro calchi annu e poi est finidu, in cui propriu fit una cosa dedicada a sa poesia, a sa poesia de sos poetes 'elchiddesos e puru a sos giovanes poetes 'elchiddesos e quindi babbu fit sempre presente, fit unu 'e custos, poi 'eniat sempre a sos concertos, insomma eo lu giughio a totu sos concertos, posca cando finiat su concertu naraio, bè t'est piachidu, e custu fit bellu meda E posca onzi tantu naraiat, custu t'est piaghidu, no custu non lu 'atas pius, naraio proite, e ca no est melodiosu, a isse li piaghiat sa melodia, ma babbu non podimus fagher unu festival à la carte, tipu a su ristorante no, chi tue seberas su chi cheres eccetera eccetera, però fit appassionadu meda, a su puntu chi fit unu pagu sa mascotte 'e su festival, quindi isse est mortu in a sa fine de giugno E su festival in agustu e sos volontarios an detzidu an detzisu de lassare boidu pro totu su festival sa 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 cadrea in cui isse si si seiat ecco. In su jazz puru b'est sa parte improvisada e duncas s'assimizat unu pagu a sa poesia, no, chi sa poesia de sos cantadores nostros, pro narrer, dipendet dae sa muta, si est muta 'ona essit bene, si est muta mala essit pius pagu 'ene, cando tue sonas a sa sola Funtzionat in unu modu e cando sonas cun in cumpagnia in duos pro nàrrere funtzionat in un'àteru? Funtzionat in onzi sì, onzi sistema ovviamente come dire suzzedit cosas diferentes, su problema no est custu, est su misteriu de sa de sa musica, de sa creatividade, de s'improvisatzione, cheret narrer chi eo poto sonare oe cun unu musicista e cras cun su matessi, ma su concertu de cras podet essere bellissimu, su 'e oe non balet nudda, ca dipendet dae sa. Non balfat nudda mi paret unu pagu difitzile, però. Però comunque, e quindi dipendet dae sa muta, sa muta ite cheret narrer in custu casu, cheret narrer s'ispirassione, podet esser puru su logu in cue inue ses, su rapportu cun su pubblicu, su rapportu cun su sonu, Cioè sas variabiles pro fagher pro decretare su su successu de unu concertu sun talmente tantas chi onzi die no ischis veramente ite ite podet arrivire. Ovviu chi su musicista capatzu, professionista, no falat mai sutta unu zertu livellu, però pro ischire a ite livellu podes andare a subra est impossibile e sa bellesa est cussa, s'isfida quotidiana est sa sa capatzidade nostra de De tue cando cando pigas subra su palcu no as no l'ischis ite sutzedit e e no ischis si su notte ti ch'andas a drommire nende, boh, forsi cras at esser mezus de oe, o puru si una notte finalmente ti ch'andas a lettu cuntentu ca as nadu, beh, su concertu 'e oe est istadu, quindi onzi die pones in motu totu comente chi siat sa prima 'olta. Podet cumbinare in sa musica chi unu chi sonat non s'intendat propriu bene, finas de salude o siat tristu e poi comintzat a sonare e li essit una cosa alta. Assolutamente sì, assolutamente sì e no ischimus proite, a mancu, cioè eo non l'isco, pro me sa musica est unu misteriu e mi piaghet chi restet unu misteriu, per esempiu s'istrumentu chi ap'eo, sa trumba, sos b'at collegas mios chi cando s'incontrant tra trumbettistas istant sempre faeddende de istrumenti, ite as tue, sa campana cant'est larga e su canneggiu cant'est est medium large o de cant'est, eo no isco nudda. S'istrumentu pro me est unu misteriu e mi piaghet chi siat gasi, no isco proite sonat, su misteriu est chi isco sa una trumba unu a bortas andas in domos de amigos e an una trumba in sa iscrivania ca est unu bellu oggettu no pro muntennere in domo, però tue praticamente lu leas, faghes una nota e bessit unu mundu, ecco custa custa cosa de s'istrumentu chi est inanimadu, chi restat igue e chi tue lu leas in manu faghes una una cosa e bessit unu mundu est istraordinaria, est sa su misteriu su e a mie mi piaghet de mantenner custa distanzia namus no de de no ischire pro cioè onzi die cando leo s'istrumentu e fatto una nota est est una cosa noa. Paulu, as zirau totu su mundu, però su logu de su coro, ma credo finas de su pasu, abarrat Tucone. Beh si, fit su logu 'e babbu, fit su logu de sa familia, su logu in cui amus postu tota s'energia possibile, fit unu logu in cui non b'aiat unu non b'aiat una goccia 'e abba, eo m'ammento cando fio minore b'aiat solamente unu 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 pagu 'e abba acculzu a sa 'inza in sa parte bascia e m'ammento chi pro pro pienare una brocca bi cheriat un'oretta, una brocca, cantu fit unu litru e mesu, un'oretta bi cheriat e quindi su logu fit totu giallu, ispecialmente s'istiu, s'istadiale fit totu giallu, non b'aiat nudda, quindi ite podias fagher in cussu logu, pagu, pagu e nudda, però b'an vividu totu issos pro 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 seculos no, bi fit s'iscola in sa cantonera 'e Tucone suta, mama andaiat a inie, b'est istada sa gherra eccetera eccetera, quindi a unu zertu puntu amus iscobertu chi suta a setanta otanta nonanta metros b'aian rios de abba e cun sas sas tecnicas noas de sos putos artesianos eccetera eccetera e como est unu logu chi paret unu su paradiso terrestre no giardinos mannos, piantas eccetera eccetera, babbu fortunadamente at fatu est resessidu a bider totu custu prima 'e si ch'andare no e quindi sun logos pretziosos chi andan mantesos pro su chi fin e pro su chi sun oe e quindi totu cussu connotu, cussu chi amus vividu tando non lu podes ismentigare, quindi namus eo oe vivo in Bologna ca apo sa familia dae tantos annos, eo naro sa tzitade mia ca effettivamente Bologna est diventada sa tzitade, Parigi est un'atteru logu e bidda, ma pius che de totu Tucone, ca totu est totu est nadu inie no, ecco cussos sonos non an nudda a ite fagher cun sa limba intesa comente grammatica, comente paraula, fin fin sos matessi sonos de babbu cando giughiat sos boes no, chi non lis naraiat paraulas, lis naraiat faghiat solamente sonos, sonos mudos, chi però fin in calchi modu leaian su logu 'e sa paraula. Sa paraula est arrivida poi Cando nos semus, cando dae sa campagna ti trasferis a sa 'idda no, e in sa 'idda as bisonzu de comunicare, de cuntrestare, de a boltas de alzare puru sa 'oghe calchi 'olta no, e quindi totu custu non lu podes ismentigare ca cumprendes chi su chi so su chi ses oe in fundu est cussu, est cussu chi as in calchi modu postu in pè attraverso cussu percursu chi fit unu una semida namus, unu logu in cui est nadu totu e quindi evidentemente si totu est nadu inie totu devet torrare inie e quindi so zertu chi. Su die chi non bi depet esser pius apo a preguntare torra a inie siguramente si calchi unu mi che giughet.